mataka ni Turaga, keimami sa tiko ka waraki kina na bula ena nomuni vale. Keimami veitatawa yalo kei kemuni ena siga vinaka edaidai. Ni qai bau na soqoni vinaka oqo, mo ni tiko kina na Kalou, vakadeitaka ni na mai dela vakabauti kemuni. Jisu. Na noda vosa saka ni kalikali, na noda kalikali vei keda ena siga vinaka nikua. Sa toka saka tiko ga mai na ika-91 ni iVola ni Same i Tevita, mai na imatai ni tikina me yacova na tikina e 7. Ika-91 ni Same i Tevita, mai na imatai ni tikina me yacova na tikina e 7. Ka sa na kena rorogo: O koya sa tiko ena nona yasana vuni, o koya na cecere sara. Ena tiko ga ena yaloyalo i koya sa kaukauwa, au na kaya ena vuku i Jiova: O koya ga na noqu iloilo kei na noqu bai ni valu, na noqu Kalou au na vakararavi vua. Ni na vakarorogo dina mai na nona tudai na tamata sa dau qiridai, kei na mate ca e dau veiveitauvi. Ena vakarorogo kei na yaloyalo, ia na vakararavi ena ruku ni tabana. Ena nomu isasabai kei na nomu ivakarau na nona yalodina, o na sega ni rerevaka na ka e dau rerevaki ena bogi, se na wasau sa vakavolo ena siga, se na vu ni veivakamatei sa dau ia ena siga levu. Ena bale e 1000 ki na ligamu muri, ka 10000 ki na ligamu imatau, ia ena sega ni yacovi iko. Emeni. Na rarama saka ni domo ni kalikali, na voqa ni domo ni kalikali e rogo saka tu vei keda ena siga vinaka nikua. Au sa via kidavaki saka tiko vei keda na ivavakoso lomani na Qomre ena siga vinaka edaidai. Ena yaca saka ni Kalou levu na Tamana, Kalou levu na Yalo Tabu, o koya eda vakadinadinataka, eda mai sokalou vakayalo kei koya, waraki keda ena siga vinaka edaidai. E namaka o koya na nomu cabe mai, me ko mai veitatawa kaya, ni oti meda macawa ni qaravi tavi, ka da na vakarau vakatara ni dua tale na macawa vou, eda sega ni kila na veika ena waraki keda tu mai. E kila duadua ga na Turaga o Jisu Karisito. Na itukutuku saka ni noda sokalou vakayalo ena siga nikua, eda na vakamuria saka tiko ga na parokaramu e sa koto e matada ena siga vinaka edaidai. Sa kerei saka meda na tu cake, me sa dau raica na noda sere vakacaucau, meda sa domo ni luvena vua na Kalou. keimami na lomalagi, sa ka talei vakaidina me rau via vakavulia vua keimami. Keimami vakavotaki kemuni ena sere, sa rekitaki dina ga na Yacamuni tabu na Tamai keimami vakalomalagi. Vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni veikunei. Vinaka vakalevu na nomuni veidusimaki, na nomuni veidigitaki kei na dua tale na mataka vou. Sa mataka talei ki vei keimami na nomuni siga vinaka nikua. Keimami raica na Turaga sa sega sara ni dua na ka keimami rawata na nomuni tamata. Turaga, na mataka vinaka edaidai. Vei kemuni na Kalou cecere, vei kemuni na Kalou qaqa, vei kemuni sa nodra Kalou na veikalou, na nodra Tui na veitui, sa nomuni na vakamolimoli, na vakavinavinaka vei kemuni Kalou cecere. Era vakavinavinaka vei kemuni o ira na kerupimi kei ira na serafimi ni ra kaya, e dodonu, e dodonu, e dodonu na Turaga na Kalou levu ni lewe vuqa. E roko lomalagi kei na vuravura na nomuni serau kei na nomuni lagilagi vakalou. Era vakavinavinaka ki vei kemuni, era vakavutuo ki vei kemuni, era vakalagilagi kemuni. Keimami na ibulibuli uasivi ni ligamuni. Keimami tekivu sobu ena nomuni vale ena siga vinaka nikua. Sa dua voli ga na ka Turaga me keimami kauta voli mai na neimami isoro ki vei kemuni ena siga vinaka edaidai. Ni qai rogoci keimami na Kalou, ni lomani keimami na Turaga. Na Yalomuni na Yalo Tabu na vu ni ka dina ni sa ka na neimami bula. Ena siga vinaka nikua. Ni vakadeitaki keimami na Turaga, keimami na waraki kemuni. Se vaka me ni veitukuni vei keimami ena siga vinaka edaidai. Mani rokovi duadua ga kina na Kalou levu. Na neimami bula e loma ni macawa. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou. Bula druka, bula yaluma, bula leqa na Turaga. Ena mataka vinaka nikua, keimami sa vakabibi mai na nomuni vale. Keimami mai vakadinadinataki kemuni. Keimami kerea na nomuni loloma na Kalou. Mani lomani keimami, keimami Turaga. Na taba ni yalo ni mako oqo ena oqo, siga vinaka nikua. Vosa na iliuliu ni vakatawa kei na nodra matavuvale. Keimami sa cabora vei kemuni, tutaki tiko, tutaki tiko na Kalou, cakacaka dina ni lomamuni. Ni qai yalololoma Turaga, ni serau na bula, ni vakaukauwataka na bula, ni lomana na bula kei na vuvale na Tamai keimami. O ira saka era veitokonitaka tu na itavi bibi oqo, na kena laveti, na kena qaravi na nomuni matanitu lagilagi na Kalou. Mo ni sa lomani ira, mo ni sa vakadeitaki ira na Turaga. Ni vosa vinaka tiko ga ki vei ira na Kalou. Mera kila na Kalou, ira sega ni cakacaka duadua. Era sa cakacaka sara tiko ena nomuni veiliutaki loloma kei na nodra bula. Ni vakalougatataki keimami Turaga. Na lewe ni vale ni Siga Tabu, era sa dabe ena nomuni serau. Kerea na nomuni veivakaukauwataki na Kalou. Macawa sa koto, veitaravi ena matadra na Turaga. Era na loma, keimami na vakacaucautaki kemuni, na nomuni a curu lako i Jerusalemi. Mo ni a vakalagilagi kina na Kalou, era kailavaki kemuni, era vakavosataki kemuni na Turaga. Ni yalololoma na Kalou, na veika era sa vakavulici tiko kina. Mai na vata na nomuni matanitu lagilagi na Turaga. Ni yalololoma na Kalou, ni vakasaka na nodra vakasama. Mera kila na Kalou, ni sa sega tale ni dua e tautauvata kei kemuni. Sai kemuni duadua ga na Tamai keimami vakayalo. Vinaka vakalevu na mataka vinaka nikua na Kalou. Keimami na dabe. Na veika na keimami sa Kalou vakayalo Turaga, keimami na vakarautaka. Mo ni laveti, mo ni rokovi. Me dua me raica na Kalou, me raica duadua mai kemuni, kei na neimami bula. Ena siga vinaka edaidai. Ni yalololoma Turaga, keimami. Keimami musu dredre. Keimami dau vakasama vakavuna na nomuni sere savasava. Keimami dau veiyanuyanu na Kalou ni veika e sega ni vakarorogo kina na lomamuni. Yalololoma Turaga, ni vosoti keimami. Ni vosoti keimami, ni wiliki keimami tu ga me keimami veivuke na Kalou. Ni qisia na neimami bula na nomuni dra savasava. Ni a mai mate ni kauveilatai, me bokoci kina na neimami ivalavala na Tamai keimami. Ena siga levu vinaka nikua na Kalou, keimami vakatusa ni keimami sa tamata malumalumu sara na nomuni sere savasava. Ni qai vakadeitaki keimami sara tu ga ena nomuni kaukauwa kei na nomuni qaqa. Ni kausa mai, ni tuvaki keimami na soqo ni vakayalo ena siga vinaka edaidai. Sega sara ni dua me yaco keimami soqo. Sai kemuni ga na Kalou, neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula kemuni. Amen. Mai na imatai ni tikina, vakacegu sara dua kina tikina e 24. Vola i Joni na kena wase 4, mai na imatai ni tikina, vakacegu sara dua kina tikina e 24. Kaya na nona vosa vei keda: Ni sa qai kila na Turaga era sa rogoca ko ira na Farisi ni ra sa lewe vuqa sa lotutaka ko Jisu ka papitaisotaka, ka lewe lailai ga ko Joni. A sa sega ni veipapitaisotaki ko Jisu ko ira ga na nona tisaipeli. Sa biuti Jutia ka lako tale ki Kalili. A sa koto na nona sala e loma ni vanua ko Samaria. Sa qai yaco ki na dua na koro mai Samaria, a yacana ko Saika. E voleka ki na tiki ni vanua sa solia ko Jekope vei Josefa na luvena. A sa tu mai kina na ciliwai nei Jekope. Ni sa rota ko Jisu ena nona lako, sa mai tiko sobu ena bati ni ciliwai, a sa voleka na kena ikaono ni aua. Sa lako mai e dua na yalewa ni Samaria me taki wai. Sa kaya vua ko Jisu, "Solia mai vei au meu gunu." Ni ra a lako yani na nona tisaipeli ki na koro me voli kakana. Sa qai kaya vua na yalewa ni Samaria, "Ni ko sa kai Jutia, ko sa kerea vakacava vei au mo gunu, niu sa yalewa ni Samaria?" Ni sa sega ni veireki ko ira na kai Jutia kei ira na kai Samaria. Sa vosa ko Jisu ka kaya vua, "Kevaka ko sa kila na isolisoli ni Kalou, kei koya tale ga sa kaya vua vei iko, 'Solia mai vei au meu gunu,' ko sa qai kerea vua, ka na solia vei iko ko koya na wai ni bula." Sa kaya vei koya na yalewa, "Sa sega sara na nomu itakitaki, a sa titobu na ikeliwai, ko sa rawata mai vei na wai ni bula oqori? Ko sa uasivi cake beka vei Jekope, a tamai keimami, ko koya ka solia vei keimami na ikeliwai, ka gunu kina ko koya, kei iratou na luvena, kei na nona manumanu?" Sa vosa ko Jisu ka kaya vua, "O koya yadua sa nanuma na wai oqo ena via gunu tale. Ia ko koya sa nanuma na wai kau na solia vua, ena sega sara ni via gunu ka tawamudu. Ia na wai kau na solia vua ena tu ena lomana me mata ni wai sa tovure ki na bula tawamudu." Sa kaya vei koya na yalewa, "Solia sara mai vei au na wai oqori, meu kakua ni via gunu, se lako mai ke meu mai taki." Sa kaya vua ko Jisu, "Laki kaciva na watimu, ka mo drau lako mai ki ke." Sa vosa na yalewa ka kaya, "Sa sega na watiqu." Sa kaya vua ko Jisu, "Ko sa kaya dina ni sa sega na watimu, ni sa lewe lima na watimu e liu. Ia, ko koya drau sa tiko vata kaya oqo sa sega ni watimu. Ko sa vosa dina ena ka koya." Sa kaya vei koya na yalewa, "Au sa qai kila saka sa dua na parofita ko i kemuni. Era sa dau soro na neimami qase ena ulunivanua oqo, ni dou sa kaya, 'Sa tu mai Jerusalemi na tikina e dodonu meda soro kina.'" Sa kaya vua ko Jisu, "Yalewa, vakadinata na noqu vosa. Ena lako mai na gauna dou na sega ni lotu kina vei Tamada ena ulunivanua oqo se mai Jerusalemi. Dou sa lotu vei koya dou sa sega ni kila. Keimami sa kilai koya, keimami sa lotu vua, ni sa tubu mai vei ira na kai Jutia na iVakabula. Ia ena lako mai na gauna, a sa qai yaco mai, era na lotu vakayalo ka vakaidina vei Tamada ko ira sa lotu dina. Ni sa qarava Tamada me vakaoqo ko ira sa lotu vua. A yalo na Kalou, ia ko ira sa lotu vua, e dodonu mera lotu vakayalo ka vakaidina." Na ikarua sara ni noda lesoni ena tukuna mai na Veiyalayalati Makawa ena vola i Niemaia na kena wase e 2. Niemaia na kena wase e 2, tiko noda ilivona mai na 11 tikina, vakacegu sa 2 tikina ena wase ni vola sa koya. Niemaia na kena wase e 2, tiko noda ilivona mai na 11, vakacegu sa 2 tikina wase ni vola oqo. Ia kau a yaco ki Jerusalemi, ka sa tiko kina bogi tolu. Keitou a qai vata tu ena bogi, ko keitou kei iratou na tamata e lewe vica. Ia kau a sega ni tukuna vua e dua na tamata na ka sa vakatubura ena lomaqu na noqu Kalou meu cakava e Jerusalemi. Sa sega tale vei au e dua na manumanu, na manumanu ga kau a vodoka. Ia kau a curu yani ena bogi ena matamata ni koro ki na buca, ia ena matanikeli ni wai ni gata, kei na matamata ni koro ni benibeni. Ka vakaraica matua na bai kei Jerusalemi, ka basuraki sobu, a sa kama ena bukawaqa na kena matamata ni koro. Au a qai lako yani ki na matamata ni koro me na keli wai, kei na nona ikeli wai levu na tui. A sa sega na tikina me lako Se cava kau a cakava? Sa sega tale ga ni tukuna vei ira na Jiu, se vei ira na bete, se vei ira na turaga, se vei ira era lewa tiko, se vei ira era sa kitaka na cakacaka. Au a qai kaya vei ira, Kemuni sa raica ni sa tiko vakaca, ni sa rusa koto ko Jerusalemi, a sa ka mai na bukawaqa na kena matamata ni koro. Toviria na bai kei Jerusalemi, ni da kakua ni rogoca tiko. Au a qai tukuna vei ira, Ni sa vinaka vei au na ligana na noqu Kalou, kei na vosa tale ni tui ka vosataka vei au ko koya. Era sa qai kaya, Tou ia ka viribai, a sa vakaukauwataka na ligadra ki na cakacaka vinaka oqo. Ia ni ratou sa rogoca ko Sanipalati na kai Oroneimi, kei Topaia na dauveiqaravi na kai Amoni, kei Kesemi na kai Arapea, eratou sa dredre ka vakalialiai keda, ka beci keda, ka kaya, A cava na ka oqo tou sa kitaka? Dua na talairawarawa beka vua na tui? Au a qai kaya vei iratou, Na Kalou kei lomalagi ena vakayacora na ka keimami sa cakava. O koya keimami na viribai, ko i keimami na nona tamata, ia ko i kemudou sa sega na nomudou ivotavota, se na ka e dodonu me nomudou, se dua na ka mo dou nanuma kina e Jerusalemi. Sa qai rawa na noda lesoni, ni kerea na kena veivakalougatataki ni noda mana sa veta sara. Lesoni eda mai tiko ena siga nikua. Sa na rogoca sara tu na gone ena nodra tikina vakatabu, ka sa kila na nodra lagasere. Ni sureta na turaga qase, turaga ni qase, ni rota, ni qai rogoca sara tu vei na masu. Kerea sa vei na masu. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, keimami sa laveta na noda bula na vei keimami vei kemuni. Ia na isosomi ni veiliutaki ni lotu era sa tiko e matamuni na Kalou, na ivakatawa, na tuirara, ko ira na veiliutaki ena veisoqosoqo ena veisiga ni mataka. Keimami sa cabora na noda bula, vinaka ni vakalougatataki. Keimami cabora ga na Kalou ni sa rauta tiko mai na siga ni cauravou tui, Siga Tabu ni gone na Kalou, era na vakaitavi kina ni yalo vinaka. Ni veisotavi ira tu na Kalou ena yalo ni loloma, ena vakarokoroko. Era sa tubu cake ena itovo kilikili vakamatau, me ra talia rawarawa mai vale, koronivuli, vale na nodratou bula na qasenivuli ni wili vola Siga Tabu. Tu na meca, na mavoa, vakacalaka ena gaunisala, na koronivuli. Se vei ga na vanua na Kalou ni yalo vinaka ni veibaiti ira tu ena nomuni kaukauwa. Sara vata voli kei ira na veitikina era butuka ena yalo vinaka ni butuka vata kei ira. Tavua na yacani. Sa qai butuka na yacani bulabula mai vei kemuni, keimami cuva masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Sa tiko na vosa ni Kalou ena Maciu, kena wase 22, tikina e 37. Mo lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamu taucoko, kei na yalomu taucoko, kei na nomu nanuma kece. Sa tiko saka na ilesilesi ni vunau. Na iliuliu ni turaga, vuvale ni iliuliu ni turaga na Fiji Mission. Ena vanua kece tiko. Au tu cake ena vukuna na italatala qase, turaga na ivakatawa, kei na lewe ni vavakoso e Vukelulu, me keimami kidavaki kina. Keimami bula vinaka. Na vakavinavinaka ni bula vakavinaka. Ka ni drau tiko rawa ena siga levu vinaka nikua. Ni drau mai dewadewa tiko na vosa ni Kalou. Ni keimami mai Montgomery ena siga levu vinaka nikua. Tu vakarau tu Montgomery. Se cava na vosa ni Kalou na tau vei keimami ena siga levu vinaka nikua. Keimami na vakila tiko na loloma levu ni Kalou. Ni keimami duavata kei na veika tu na Jone Wesele. Sa ka tale e duadua ni sa tiko vei keda na Kalou. Ena vica na vosa lekaleka au kidavaka tiko kina ena siga levu vinaka nikua. Sa vaka. Kidavaki tale tiko ga na lewe ni vavakoso ena siga levu vinaka nikua. Kidavaki na matasere totoka, na vale na kena dau vakataka tiko na lotu ena veisiga tabu. Ni rairai totoka, rairai bulabula. Kena rawati tiko na siga. Sa ivunau levu tiko vei keda na siga levu vinaka nikua. Kidavaki tiko na vavakoso, kidavaki tiko na gone. Ni vakarau tiko ena vakarau tiko na nomuni gauna ni curu vakatui. Kitaka ni na vakarau tiko vinaka na veivakarautaki tiko na Kalou. Na vica na vosa au mai kidavaki tiko na vakalekaleka. Sa vaka kina. Ni da itukutuku mai na macawa mai, ni da raica tiko na matasina ena vei 6 na kaloko, ena veisanikoro, ena nona qase veimatasina, ena veiyanuyanu tiko na lolo kei na masumasu. Sa tekivu tiko mai na 6 ki na 12. Ni tale na mataka tiko kina ya. Yanuyanu tiko na noda lotu, noda bula vakayalo, noda vuli na gone, vola tani cakacaka, noda project. Kei na noda duavata na tabana vakaviti ni kena vale. Au tu mosimosi ena macawa nikua na qarava tiko na iliuliu turaga Penaia Raivalita. Veisiko, wasewase naba 5, Qase Sinai, Tokasi Masi, kei Mere Ponitiasi. Lotu ena macawa mai na qarava tiko na wasewase naba 7, Katalei Leqa, Limarama Vitiku Leqa kei Panapasa Vatu. Sunday school ena veimalici ena siga mai qo. Matai ni itokani ena bogi ni Moniti ena 8 na kaloko. Senikau na qarava tiko na matasina Kalili. Da vakavinavinaka tiko ena matasina Sinai ena senikau totoka da raica tiko ena siga levu nikua. Mataka levu na kena dau tutaki tiko na kaci ni lotu. Talewa rawa tiko kei na qaravi tiko. Uluseve ena qaravi tiko ena 5 na kaloko ena yakavi. Levu ni soli ena siga rawa na macawa sa oti e $4,674 na sede. $4,674.28 na sede. Qo ga na itukutuku ena mai vakataki vei keda na lewe ni vavakoso ena siga levu nikua. Ni na oti saka na lotu sa veisau tiko na matasina Kalili. Rawa ni da lai wasea na levu ena fellowship. Kemudou Roma, e dua tu na noda revurevu ena yakavi ni siga nikua. Ena oti tiko na vuli sere eda na qai qarava tiko na noda revurevu. Kemudou na qase veimatasina, kemudou na qai qarava tiko na kina. Ni sa mata tiko na tikina. Sa tu saka na ilesilesi. Na vavakoso. Au tu cake meu kaya vakavakavaka na itukutuku ena macawa mai. Se ni balavu sa vaka kena levu. Ena qarava na Kalou na masu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ni veivakarautaki na siga vinaka nikua. Na tavalequ vei ira sa kaivuraki me ra tutaka na nomuni lotu na Kalou. Era vakanamata ena kena qaravi na nomuni tuvatuva na Kalou. Vakalougatataka tu na nodra bula, vakalougatataki keimami vata ena siga levu nikua. Jisu na iVakabula. Emeni. kila na nodra vosa kece ga. Na nodra vosa na tamata kece ga. Se kevaka au sa parofisai tu. Ke tu vei au na vakamana kece ga. Se ke vota na noqu veika kece ga. Ke noqu tu na vuravura kece ga. Na vuravura kei na kena veidokai. Na vuravura kei na kena veidokai. Sega na loloma, na loloma sa tawaya na sa tawaya na ni sa tukuna na iVolatabu ni uasivi ka tale, ni uasivita na veika kece sa tovo dina vakalou. Ke sa kila na nodra vosa kece ga. Na nodra vosa na tamata kece ga. Se kevaka au sa parofisai tu. Ke tu vei au na vakamana kece ga. Se ke vota na noqu veika kece ga. Ke noqu tu na vuravura kece ga. Na vuravura kei na kena veidokai. Na vuravura kei na kena veidokai. Sega na loloma, na loloma sa tawaya na sa tawaya na. Ni sa tukuna na iVolatabu ni uasivi ka tale, uasivita na veika kece sa tovo dina vakalou. Na loloma, na loloma, na loloma. Ka rogo saka ga vei keda na isaka. Ni na cabe cake na lululu nei Jiova. Dua na vosa ko na sa Ke sa kune saka na sere oqo, ka sa lesu Viti, na dau vakavinavinaka na Kalou, ka wasea na domo levu. Ena lima na kena wase e rua. O vosa tiko vei keda nikua, dou ia, dou wili na bai kei Jerusalemi, dou kakua ni vakatau. Na ulutaga ni wase nikua, na kena boi rogorogo. Ena vakatau ki na nomudou rere, na nomudou bai. Dou sa na tau. E dua na dau e tau ni. Dua tiko na noqu. Dau me vakatau ni. Ni na vico, dau, dau, dau vico, dau vico. Se a dau, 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 matai tu ga. Matai tu ga na mati. Matai sa lega. Matai tu ga, dau. Sa lega, matai tu. Ei, a dau sa ma. E dini kina na dini, e matai tu ga, matai tu ga. Ko ni na mai tau tu, sa mai, e matai tu ga na dini. E sa mai na dau matai mai. E tolu na ka sa mai. E matai. Au na lutu na dau vako ko ya, e dau ka dau ko ni ni ko. Ka dau sa dau kete tu. Ina lewa, ina musa, kena na Viti. Na ka Viti, na noda Viti. Kena ikarua, na noda Viti, na noda Viti, na noda Viti. E sega na noda Viti tu ga, qo totolo, na Viti, Viti qo. Na noda Viti, qo malu, eta, na Viti, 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 Viti. Na kena ni talo qo, ni kena vakasamataki na nona sa vakarau o Joni na nona Viti. Na ka e tukuna o, o sa Viti tiko. Viti ka sa na. Mo sa sivia, ni ka dua. Kena ikarua sa sivia, dua. Ni ka dua, ni ka dua, dua, dua. Vakasama ena noda italanoa ni siga nikua, kena ikarua da didi ni tiko vaya. Eda didi ni vaya, ena noda, mo ni tiko vaya. Mo te vakasama ni talanoa. Dua qo, na nomu, na vakarau kei na sa rau. Nomu tekivu, na ka nomu itavi. Na Kalou sa waraki tiko mai ya. E waraki tiko na ka maroroi tiko. Nomu tekivu, na ka, na ka, na ka. Na ikarua ni vakasama ni talanoa qo, na nomu isopiti. Eda sa soli bula na Turaga, sega ni tubu i cake, so na musa tu na, sa na ka na vinaka na bula vale, so. So, so, ni tu vale na bula, ni bula. Masu tu vale, bula masa. Era tu vale na bula vale. Na kena tukuni vakasama ni talanoa qo. Na nona wilika vua na sati. Na dau tiko vua na sati. Mo vakatara kina o Nehemaia, na bai kei Jerusalemi, kei Jerusalemi. Baleta, na wilika vua na sati o Nehemaia. Na nona, kei na mena qo, e sa na kakua ni tara, na bai kei Jerusalemi. Na gumatua, na masu. Na gumatua na lolo. Na lolo sa kina. Ni mai na nona tara, na mai kei Jerusalemi. Na dua na ka e tiko na nona tiko. Na noda vuna, kei na noda tiko. Na kemu lolo. Sa vakatau kei na mai kei Jerusalemi. Io tiko ni mai na wase rua, na dei sota, tiko, tiko. Ena tekivu ni wale ni mai. Wale sina, ena kila tiko ni mai, na. Ena tiko na mai na wale ni. Na dei tiko na wale ni. Wale sina. Sa rai na wale ni mai. O na turaga na Tui. Persia. Atekisikisi. Ni mai ni mai. Sa vakatekivu mata tiko ni mai. Ni mai, ni mai ya. Ni mai mata tiko, sa vakatekivu mata sara. Sa vakatekivu mata. Ni mai ya kena wase ni. Ala kumbai. Ni kua na teki ni mai ya. Ana. E lako tale sara me sotia na Jiu. E sa mai tukuna ni mai ya. O sa kana vakavinaka sara tiko. O Jiu koya wale ga, o marau tiko. Mo sa koya. Sa rusa sa koya, sa koya. E lutu mai na vuka. Na kai na dai sa lutu, na sa tu na kai. Na kai ni mai. Lutu ni mai. Sa yali ni kina, na ka sa kai ni mai. Na ka tani sa kai ka lutu. Mai. Lutu ni mai sa kai mai. Na yau. E masu. Masu vua na Kalou. E lolo vua na Kalou. E kaya vua na Kalou sa masu. Na bai kei Jerusalemi. Mo na veika e tu e tiko na nodra ulutaga qo. Na kemu lolo. Sa vaka e tiko na bai kei. Na ka tale na ni mai ya. E tukuna na masu vua na Kalou. Dua tale ni e tukuna vua na Kalou. Au sa ivalavala ca. O yau vata kei na noqu qase. Kemu sa ivalavala ca. E vaka tu sa sara vua na Kalou. Sa tukuna vua na noqu qase. O yau vata kei na noqu qase. Kemu sa ivalavala ca. E takoso na Kalou. Na kila na tama ni kere na sega na kau mo. Kau sara mo bula. Ni sega. Na kau ni tiki. Na tama ni mo. Sa ni na na kau. Sega sa. Kau na kau mo. Ia, dua na ka na tama ni kune ke na sa la ke. Sa kere. Kere mo ni mai ia. Kei Atekisisi se na Tui Perisia. Ni sa na kere. E rawa ni kere na vadonuya, mo lako ki Jerusalemi. Mo na talatala tale ki Jerusalemi, mo na kere na vadonuya. O sa vadonuya. Sa tiko ni cala e kere na masu nei Nemaia. E vakavata sara ga na Tui Perisia, Atekisisi. Ka na nona lewa na tara na bai Jerusalemi. Ka tale e baleta o Nemaia vua na tui. E rawa ni ko ni na vakarau mai na ivola. Mo ni na vakadonuya. Ni sa lako ki tai, lako ka. Ia ni na via o na noqu lakolako. I Jerusalemi na tara. Tu sa vola na kina ivola. Ka soli Nemaia. Sa yali ni sa vola Nemaia. Ka soli vua na. Ka soli vua na kovana na ivola. Tu ni sa yali ni vola kovana. Ni vola tale, na talo, sa na talo, na talo. Sa qai vakaraitaka na kovana na ilawalawa. Tu sa qai vakaraitaka na turaga ni valu. Vakaraitaka na tamata qaqa. Vakaraitaka na manumanu. Vakaraitaka na turaga. Na levu ka tara na bai ko Jerusalemi. O cei tu e tiko e loma, sa qai kaya, ni mai ia. O vosa ni mai ia. Ni ko sa focus sara na tara ni mai. Ia o Jerusalemi sa rusa sa pa, o Jerusalemi, ni na tara ni ko. Tara ni ko ni. Sa ni ko. Sa ni ko tara. Na kena tara ni ko. Ena rame na mai o Jerusalemi. Sa tura ni Jerusalemi. Na bai ni koro kei Jerusalemi. Au via tukuna tale ga ke. Mo tou sa yaco kina Jerusalemi, mo tou talai mai. Tou muri ni mai mai. E tolu na siga, tolu na bogi. Na tou sa lako kina, na koro kei Jerusalemi. Na ka tou na dre sara na tina, e tina tolu. E rua na bai. E takoso, e ni mai. E nona lako lako tiko. Na raici, e vei vei tiko na bai. E dua na matai ni bai e tu ni raica tu tu. Sa sila sila na ni bai. Na bai ni bai. Na tu tu na raica. Ia, sa kama ia, sa kama ia. Kei ka na bai. Lako ni bai, e dua na bula. E tu mai na dua na uciwai. Ni bai ko sa tu mai na. E tu na tu so na tana o ni mai. Ia mai so ni bai. Wai tu sa na bai. E sa tu na matai bai. Ni sa tu ko na tu na matai bai. Lai ni tu bai ni tu. Mai Jerusalemi. Jerusalemi, na bai ko na bai wa. Na bai i Jerusalemi. Tu na ni ni bai ko. Tu matamata ko Jerusalemi. Ko na matamata. E sa sogo ko na nono. Bera ko na nono. Ko na nono. Ko na nono ko Jisu. Ko na nono ko Jisu. Na nono ko sa ka sa sogo ko na nono. Ko na sa na nono ko Jisu. Matai ga ni bai. Vuna sa kei tani ko. Vakacava sa tiko? Vakacava sa tiko? Ko iko sa na. Ko raica iko, ka ko raica tiko. Ka ko raica tiko. Ka ko raica tiko. Ko sa na. Vakacava sa tiko? Ka bai sa tiko. Era na. Eda vakavinavinaka ni na tasi o Rose, eda na macawa. Eda na macawa. Eda na macawa. Eda na lotu ni mera, eda na lotu ni mera, eda na mera, eda. Eda na talatala mate. Ia, eda na lotu ni mera, eda na lotu balavu. No, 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 no. Ni sa tau lotu ni mera. Dou vinaka sara, ni dau vinaka, o matata sara. A cava, a cava, a cava. Ko e cava. Tu na tio ni mai ya. Masu, cava mo to kena. Ke ka tu na kata mena ya ka na cava. O iko kata tiko. Masu. Masu vale. Vale, mo sara ko. Sa tare ni tio sara ni. Vale, na cava. Sega ni da veibeitaki na. Sega ni da veibeitaki. Vale na cava. Na bai, na bula vata, wasili. Kemuni na qaravi kina gone yalewa. E dua na bai, kemuni na qaravi kina gone yalewa, na nomu maroroya, na nomu savasava. Vata kei na Kalou. Levu na nomu sa levu sa na veivakataki. Levu na tovo, e sega ni ka, na nomu Kalou, e sa ka. Ia na vosa sa na Kalou, maroroya na nomu savasava. O sa tu, o sa bibi tu, o sa tu. O qai tu tale ga ke, na ikarua ni bai. Na ikarua ni bai. O na tani ta, o tani sa ni ko. E, vakacava sa tiko mai. Na bai, na bai. Na bai, o, na vinaka kina na bai, na vinaka kina o makumu, e, na vinaka kina o rai na tawa, e, sega ni tawa. Vakacava sa na bai, o vei. Dou masu matavuvale, dou masu matavuvale, dou ina matavuvale, dou masu matavuvale. Ko kaya ko ni mai. Sa tani na mai, iti na mai. E kaya e dua na ivurevure ko na tani, tasu kina na mai. O iko na matavuvale, iti na. Iti na, iti na. O sa iti na. Ena vosaki ni noda wase ni vunau, eratou sa kila mai na lesoni, na Joni na kena wase 4, na imatai ni tikina me yacova na tikina e 24. E vosa tiko vaqo na noda lesoni. Ia na italanoa e talanoataki tiko ena lesoni oya, e tauri sara tiko mai na imatai ni tikina me yacova na tikina e 42. Talanoa kilai levu, talanoa eda dau rogoca vakawasoma. Talanoa eda sega ni lalai ga mai, eda sa rogoca tiko mai. Talanoa me baleta na lewe ni Samaria kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. Na ikau saka ni noda lewe ni vunau. Na noda ivunau, na noda ivunau saka tiko ga vei talanoa. Na baleta ga na, e vaka saka ga ni talanoa e talanoataki tiko ena noda lesoni ena siga vinaka nikua. Au gadreva ga meu wasea na cava e veidusia na Gone Turaga o Jisu Karisito vei keda saka na veiwekani eda tiko rawa ena siga levu nikua, me tukuna kina o Jisu Karisito ki vuravura ni sega tale ni dua na vanua ena rawati kina na bula, o koya duadua ga. Na nona vakabibitaka na nona veiwekani. Ia na veiwekani oya e vauci tu ena vosa. Ena Joni na kena wase 1 tikina e 1. Ena ivakatekivu sa bula o koya na Vosa. A rau sa tiko vata na Kalou kei koya na Vosa. A sa Kalou o koya na Vosa. Na Vosa e vakayagataki vakavuku me vakavulica ki na dusi rarama ki na dua tale na mataka vou. Oqo na itekivu ni gaunisala eda na vakabulai kina tabu saka yani na tamata. Oya na noda bula e liavi, ni da sa tamata ivalavala ca, ka kakua ni da na vunitaki keda tiko ga. Ia eda kila na Kalou e levu cake mai na ca eda vesuki kina. E lomani keda tiko ga, ka vakasaqarai keda tiko ga. Mai Jutia ki Kalili, e muria o koya na sala lekaleka duadua. Ena tabasogi Samaria, na vanua a digitaka me vavaka. Na duidui e koto vei ira na Jiu kei ira na kai Samaria. O ira na Jiu era dau raici ira sobu tu ga na kai Samaria ni ra kawa veicurumaki ka ra sega ni Jiu dina. Ia o Jisu qai botea na ilavo oya. Me ratou kila kina na tisaipeli kei ira na Samaria, e sega ni ra duidui, era sa duadua ga ena mata ni Kalou. Mai Samaria, ena koro ko Saika, e koto kina na ikeli wai nei Jekope, ka solia vei Josefa na luvena. Oqo na vanua e mai dabe toka kina o Jisu Karisito ena nona vakacegu tiko ena ilakolako balavu. Matai saka ni noda vakasama. Au wasea saka tu mai oqo na noda vakasama lekaleka ena siga ni mataka nidai. Matai ni noda ulutaga. Solia vua na wai me gunu. Meu kasa tale. Solia vua na wai me gunu. Ena siga tutu ni siga oya, e lako mai na lewe ni Samaria oqo me mai teki wai. Ni kaya vua Jisu, solia vua na wai, solia mai vei au na wai meu gunu. A qai tukuna na lewe ni Samaria, ni ko sa kai Jutia, o sa kerea vakacava vei au mo gunu, niu sa lewe ni Samaria? Kemuni sa mai vakakoso mai na noda ena siga ni mataka nidai. Ko Jisu e sega ni kerea na wai, e tukuna mai vakadua, solia mai vei au na wai meu gunu. E vinakata na Jisu me kila na marama oqo ni o koya na itaukei ni wai. E kila vinaka tale na Jisu na yavu se na vuna e qai mai teki wai tu kina na marama oqo ni sa sega ni yavu tutu na vanua. Me ra kakua ni raici koya o ira na wekana, baleta ni sa marama yalewa tagane, vosa bibi. Me sa lako mai kina wai, me lako mai me mai teki. E doudou me volai koya. Baleta ni Jiu, ka na sega tale ni rawa ni solia vua na wai me gunu. Ni sa okata na ikeli wai oya me nodra ga na kai Samaria. E sega ni kila na marama oqo ko cei e vakaveiwasani tiko ena siga oya. E sega tiko ni doudou me solia vua, baleta ni vulagi, ka na veivesu totolo tale i vale, ni sa lala, me kakua ni dua e raici koya ena gauna oya. Na marama oqo se na yalewa oqo e sega ni tukuna ena iVolatabu na yacana. Ia sa vakaraitaka ga vei keda, oqo na iyaloyalo e vuqa vei keda eda vesuki tu kina ena gauna oqo. Ka vakauasivi vei keda na loma ni lotu. E dredre meda raica raica na rarawa ni sa butobuto tiko ga na noda rai. Eda sa rai tu ga na veika vakavuravuravura eda taleitaka ka vakalogalogavinakataki keda tu kina. Ka okata me noda comfort zone, ka vesuki keda tu kina na vunicake o Setani. E sega ni dua na ka oqo, na voqa ni vosa tukuni taumada vua, sega ni o mai gunu. E vinakata ga o Jisu me tukuna mai na ka era tu e lomana. Ni bera ni qai vakatakilai koya yani vua. Ena noda lai soli na tikina e 10, e kaya vua o Jisu, kevaka mo sa kila na isolisoli ni Kalou, kei koya tale ga sa kaya vei iko, solia mai vei au meu gunu. Ko sa qai kerea vua, ko na solia vei koya na wai ni bula. Ni oti na vosa nei Jisu, e sega tu ga ni kila na marama oqo na ibalebale vakayalo ni tukutuku e tukuni tiko vua. Sa raica tiko ga o koya na rai vakatamata. E keli wai, sa titobu, sa sega ni dua na nona kitaki me rawa ni taki kina. Ni kaya tale o koya, ko sa rawata mai vei na wai ni bula oqo? Ko sa wasei cake beka vei Jekope, a tamai keimami. O koya ka solia vei keimami na ikeli wai me keimami gunu kina, o ira na vei keimami, o ira na manumanu. Na vosa nei Jisu ena tikina e 10, kemuni sa na ivavakoso mai. Na wai e solisoli ni Kalou. Ni dua sa kilai koya, ka kilai Jisu tale ga, ko koya sa kaya vei koya, solia mai vei au meu gunu. Ia na wai mai na keli wai mai Saika, ena sega ni vakauqeti kina na nona kamaca. Ena lesu tale mai na itaki ni sa maca ka na via gunu tiko kina. Ia kevaka ga sa vakadretaki koya e solia na wai ni bula, sa i Jisu ga oqo, ena vakautia vakadua na kamaca, na nona kamaca vakayalo. Karua saka na noda vakasama, kena ulutaga, na wai ni bula vakayalo. Vakasatai, na wai ni bula vakayalo. Vei keda saka na veiwekani lomani ena siga levu nikua, eda volia ena itukutuku e tukuni tiko ena tikina e 14. Na wai e solia ko Jisu, ke dua sa gunuva, ena vakautia vakadua na nona kamaca. Ka na sega ni via gunu tale na tawamudu. Ena tu ga e lomada ka mata ni wai sa tovure ki na bula tawamudu. E so era vakataratara ena siga oya. Na wai cava a solia ko Jisu me vaka ka yaco vua na marama oqo? Ni nanuma tu ga o koya na wai oya. Kevaka ena soli vei koya, sa na vakautia na nona via gunu, ena sega ni lesu tale mai na veitaki. A qai tukuna vua o Jisu me laki kaciva mai na watina. A qai mai cakitaka na marama oqo ni sega ni dua na watina. A qai tukuna vua o Jisu, ni sa lima oti na watina e dua. O koya ko sa tiko vata oqo e sega ni watina. E kila, e sa qai tekivu me kidava na marama oqo. Ni o koya mo veitalanoa na watina ena siga oya, e rai vasikata sara tu ga yani na nona bula. E kilai koya vakavinaka sara tu ga. E sega sara ni dua na ka e bunotaki rawa vua. Vei keda saka na veiwekani ena siga levu nikua, ena draki ni bula ivalavala ca eda vesuki tu kina, kei na veika eda nanuma ni sega ni kilai, eda na dau taulia meda na vunitaka tu ga ni sa dau tu vakalevu kina vei keda na madua. E via dusia tiko o Jisu ena siga oya na nodra veitalanoa tiko kei na marama oqo. Ni sega tale e dua e solia vei koya na vakacegu, e mai dabe ka waraka vata na marama oqo ena bati ni wai mai Saika. Me vakatakila vua na kena wai e sega ni nei Jekope, e sega tale ni nona na kai Samaria. Na wai e mai takiva, e gunuva, e maca, ena lesu tale mai na veitaki, ena sega ni vakautia na nona kamaca, ena via gunu tiko ga. Na nona sega ni via solia vua na veitaki, ena sega ni tarogi Jisu me gunu, baleta cava? Baleta ni o koya ga e solia na wai ni gunu vakayalo kei na wai ni bula vakayalo. E wasea tiko vua na marama oya ena siga oya. Na nodra mai sota e bati ni wai mai Saika me mai kasera kina madua na veika e sucu kina na marama oqo. Me dusia ga vei koya ni sega ni dua vei ira na wekana era dau raici koya sobu tu me na vukea na nona leqa. Era qai dau vakalevutaka tu ga na nona beci. Era qai dau vakalevutaka tu ga na nona madua. E sega wale ga ni mai solia vei koya na vakacegu, e mai semata tale ga o Jisu Karisito na dredre e koto vei ira na mai Samaria kei ira na Jiu. O Jekope ga kei Lia kei na noda sa nodra vata na ikeli wai. E sega ni dua e nona duadua. Kei keda saka na veiwekani lomani ena siga edaidai, e tukuna o Jisu vei ira na Samaria era sega ni kilai koya. O ira na Jiu era kilai koya baleta ni sa taka mai vua na nona iVakabula. Na taro me tarogi keda saka tiko kina ena siga levu nikua. Ni da mai qaravi koya ena nona vale, e Ena siga vinaka edaidai, na itukutuku cava o na kauta lesu ki vale? O na lako me na laki vunitaki tina, me tana lami Samaria qo, se o na marautaka na wasea vei ira na wekamu, ni sa qai vakacegu, ni sa qai tukuni vakadua vei iko na ka o dau lomaleqataka tu ena dua na nomu balavu. Ko Jisu e dolava na bula ni marama oqo vei ira tale ga na wekana mai Samaria. Era lako vakalailai ena siga oya me ra mai raici Jisu. Ni se o koya ga oqo na Mesaia a vosa tiko vua, ka vaka kina vei keda na veiwekani vata ena siga vinaka edaidai. Na Karisito ena tukuna vei keda na ka kece. Eratou lomatarotaro na tisaipeli. Ratou kaya vei Jisu, se sa dua na ka e kania. Ia tukuna vakadua, vakadua, vakadua o Jisu Karisito. A qo kakana meu kitaka na loma i koya sa tagi mai. Meu vakaotia na nona cakacaka. Tikina 35 kei 36. Dou tavaki ka raica na veiwere, sa voleka ni matua na yabaki. Ia ko koya sa tamusuka sa saumi. Ka veigia na vuana kei na bula tawamudu. Me raici vata ko koya sa tavuraka kei koya sa tamusuka. Meu tinia saka na ivunau vakatalanoa ena siga vinaka edaidai. Mai na bula ni suki, na bula ni limi, na bula ni mataniritaki, na bula ni Kalou. Ka tu kina na marama oqo, qai digitaki koya na Kalou me vakatakila vei ira na wekana mai Samaria, ka kaya kina vei keda saka na veiwekani ena gauna ni siga vinaka edaidai. Na ka eda sega ni kavuraka, eda na tamusuka na kena vinaka. Na noda leqa kece, kei na noda karamaca vakayalo, kei na karamaca vakayalo, na vosa bula ga ni Kalou. Eda dusi, e wasei sara tu vei keda na siga vinaka nikua. Eda tu ga e lomada na imataniwai sa tovure ki na bula tawamudu. Roma na kena wase 2, mai na kena tikina e 10 kei na tikina e 23. Na ka sa volai, sa sega ni dua na tamata sa ivalavala dodonu, sa sega sara. Tikina 23. Ni sa ivalavala ca ko ira kece ga na tamata, era sega ni vakarokorokotaka na Kalou. Cakacaka wase 16, tikina 31. A rau sa kaya, o koya na Turaga o Jisu Karisito, o na bula kina kei ira na nomu lewe ni vale. Joni na kena wase 4, tikina 24, a yawa na Kalou. O koya sa mai lotu vua, e dodonu me lotu vakayalo ka vakaidina. Emeni. Ena yaca ni Kalou na Tamada, me qai nona calata na kalougata kei na mana ni nona veivosa. Eda sa qai na caka na siga. Eda sa toso mai na masu. Sa tabaka oti na Kalou na nomuni itukutuku. Na itukutuku ni veitalai kina na nomuni macawa ni veitalai kina. Na nomuni vosa ni a digitaka ki vei keirau. Me keirau veivagataka ni nona vosa ni macawa ni veitalai kina. Ni qai loloma na Kalou, sa talai na nomuni vosa me tubu ka kania na Kalou. Keimami vakadinadina bula kina vei kemuni Jisu. Keimami sa tale na noda lesu Kalou na yavu ni siga nikua. Na sere ni Kalou na noda lesu Kalou na sere. Tudei, tudei vei Jisu. Ke sa tu saka na nomu sere oya. Ke sa tu saka na sere, domo levu. Io, sa kena na sere, sere sa tu na turaga na qase ni vakau. Ni kena kina na noda lotu e masu ke masu ke. Jisu ga na neimami Turaga kei na iVakabula. Na loloma levu ni Kalou na Tamada, na loloma i Jisu, na vakacegu, na veiduberi ni Yalo Vinaka, sa neimami vata edaidai kei na veisiga kece ga sa vo, me kakua sara ga. Emeni. Sa vakadewa tiko na itukutuku me vakasauri keda ni bera ni da suka. Macawa sa oti ni a dau mai vosa tiko na turaga italatala me baleta na itukutuku ni lotu. Da vakavinavinaka ni da tu vakalevu ka da rogoca tiko na itukutuku sa mai vakasauri keda. Nikua rau bose na komiti cokovata ni vavalagi kei ratou na noda gone ni Viti. Ka via ma veitalanoataki kina na itukutuku mai Stony Point. Sa oti e tolu na bose, nikua na ikatolu ni bose. Vakayacori tiko ni bera ni tekivu na noda lotu. Sa ra marau meu vakaraitaka ni sa dau vata na komiti e rua me laveti ki na Church Council na noda kerekere se na vakanananu ni lotu me da qarava na noda lotu mai Stony Point me tekivu na vula o Julai. Me balebale na noda lotu taucoko kei na noda soqo taucoko me sa na dau vakayacori mai Stony Point, ka da na qarava ko i keda na itikotiko ni lotu oya. Me yaco na gauna eda tu na nona valagi ni sa na keda vatua. A koto na kena agreement. Da vakavinavinaka na noda masu, noda masu lako mai na itukutuku vinaka qo me rawa ni da qarava ni Stony Point. Ka sa ra vakabauta na vavalagi kei na lei keda ni rawa ni da qarava na itukutuku ni lotu ya. Ka vaqo e tolu na vula. Ena vula ka lako mai me laveti kina na Church Council. Ena vula ko Me, me sa na vakadonui kina. Ena vula ko Julai, sa caka kina na kena ripea kei na ka me vakavinakataki. Da na qai vakavinakataka vakalailai eso na ka tou via vakacuruma ena itukutuku ni lotu. Eda sa na qai qarava kina na noda lotu ena tekivu na vula o Julai mai Stony Point. Sa vakavinavinaka tiko vei keda ena 21 na siga ni noda lolo, da na lako curuma qo. E tomani tiko ga na noda masumasu kei na noda masulaka na itukutuku.